Woa daut nich sennen, daut ekj junt dit jesajcht hab? Daut es äwa däm aul een bät lang trigj, oba een Dach dan wia daut eene junge Mejal, eene 14 Joa oole Mejal, dee haud mie ieescht wua jehieet daut Evangelium metdeelen, de goode Norecht von Jesus. Un dan fruach dee mie, aus ekj wull no äa Party komen un daut Evangelium doa metdeelen, dee wull eene Quinceañera haben. Un daut wia eene gaunz onchristliche Grupp, ooda eene gaunz onchristliche, wudd wie kjennen sajen, Städ, wua dee mie enlod han to komen. Un ekj freid mie sea, daut dee mie fruach, un soo Annie un ekj, met onse Kjinja toop, wie fuaren doa han. Un aus wie doa wieren, dan wia mie daut sea schod, daut ekj nich haud miene Breeda un Sestren un Elren un Grootoasch un Onkels un Tauntes un, weet nich, Primos un Primas un Hunj un Mietzen enjelot ooda metjebrocht, wiels daut es woo onse spaunische Kultua daut haft. Wan doa eena kjemt, dan komen dee aula, nich? Ekj jleich daut Poat von de Kultua, daut jeit mie scheen, daut dee daut soo haben. Un soo daut wia daut doa, doa wia eene Party von aules, von aules waut du utdenkjen kaust. Un met ons toop wia noch een Pastor Couple, Latinos, un dee wieren uk enjelot om doa een kjlien bät Leeda sinjen un daut Evangelium doa metdeelen. Un daut wia sea interessaunt, aus wie foadich hauden met daut Evangelium metdeelen, doa soo, de aule Menschen wieren toop, de gaunze Ranch, dee sauten, dee waut doa nich nenn kunnen, dee en dise groote Städ, dee sauten doa buten un kjikjten von wiet auf. Un aus wie foadich hauden met waut wie doa deeden, dan kjeemen de Mariachis doa nenn un doa wia live music un daut brelld doa un doa wieren aul dise Deschen un opp de Deschen doa wia aule Sorten bowen, groote Buddlen voll, wie wullen onse Kjinja nich sajen waut doa bennen wia, wiels dee hauden onse Kjinja fruagen: "Waut sent de Buddlen bennen?" Wie säden: "Daut es Wota." Wota, wua Jesus haft Wunda met jedonen. Weetst du, wie säden jlikj, oba onse Kjinja wieren naut, dee wieren kjlien, un wie wisten nich, woo woa wie dee daut sajen, waut wie hia doonen, un woo woa wie dee nich enschwienen met dit, un woo kjenn wie dee rajcht lieren. Un wie sauten doa aun disen Desch, miene Fru un ekj met onse Kjinja, un dis aundre Pastor Couple met äare Kjinja. Un daut schrieech doa met dise live music, waut wie doa hauden, un daunzen, un wie hilden ons doa faust, un wie kunnen meist nich aun disen Desch, oba wie wudden ons nich met daut veschwienen, waut doa aun jan un jan un jan Desch aunjinkj. Un met eemol dan fruach de Pastor mie, wie kunnen meist nich vetalen, wie musten brellen, daut wie ons hieeden, un fruach hee mie: "Waut jleefst du, wudden de Kjoakjenmenschen sajen, wan dee dise twee Pastors hia met äare Famielje sagen?" Weetst, waut mie jankat to sajen? Nu, ekj säd to dän, ekj weet nich. Ekj weet, een Deel von onse christliche Lied wudden daut nich bloos nich vedroagen, dee wudden nich mea en onse Kjoakj komen. Un ekj frei mie, daut daut nich soo daut es. Ekj frei mie, daut wie enne Kjoakj sent, waut doa diverse es, un wie denkjen soo daut, un wie kjennen met Menschen toop sennen, waut doa nich krakjt soo jerajcht läwen aus waut wie doonen. Oba ekj säd to disen Pastor, ekj säd: "Ekj weet nich, waut Kjoakjenmenschen wudden doonen, wan see sagen aun disen Desch, oba ekj weet, waut Jesus wudd jedonen haben." Un daut es eenjemol veschieden, es daut nich? Daut es eenjemol veschieden, woo relijeese Menschen wudden reacten ooda auntwuaden to soon Staut, ooda woo Jesus selfst wudd auntwuaden. Daut saul nich veschieden sennen, wiels wie sent Jesus sien Kjarpa. Wie sent daut eensje Läwendje, waut Jesus opp dise Welt haft, om sien Wuat un siene Bootschoft un sien Bilt wieda droagen. Soo ekj säd to dän, Jesus wudd hia nich bloos, wan dee hia eene Famielje aun disen Desch, dee wudd probably nich bloos doa sitten, oba dee wudd sajen: "Wie woaren ons vestreien mank de Deschen, wua emma wie sent, un wie woaren doa sitten mank dee toop, un wie woaren dee beeinflussen, wie woaren dee leewen, wie woaren dee wiesen, von waut wie jemoakt sent, wie woaren dee wiesen, woo wie kjennen de Jnod brinjen." Oba irjentwoo kjemt sikj mie soo väa, aus daut es een Dinkj, waut wie derch de Tiet vejäten haben, daut wie vestonen daut meist nich to doonen. Un ekj weet nich, woo junt daut deit, wan jie doaraun denkjen, oba wie jleichen ons ieejnen Desch to moaken. Ekj jleich mienen ieejnen Desch to moaken. Un aun disen Desch jleich ekj soone Menschen rom to haben, aus waut ekj jleich. Un soone Menschen, waut mie jleichen. Oba dee Menschen, dee motten soo denkjen aus waut ekj doo, dee Menschen, dee motten soo läwen aus waut ekj doo. Dee Menschen, waut ekj aun mien Desch jleich, dee jleich ekj soo, daut dee sikj auntrakjen soo aus ekj doo. Ekj jleich, daut dee soo räden aus waut ekj doo. Ekj jleich, daut dee mau soo eene Sproak han aus waut ekj ha. Dee Menschen, waut met mie toop aun mien Desch setten, dee jleich ekj soo dicht bie mie to han ooda soo dicht bie soo aus ekj to han aus mäajlich. Un wäa emma doa nich soo deit aus waut ekj well han, wäa emma doa nich soone Musikj jleicht aus waut ekj jleich, ooda nich jleich soon Gottesdeenst han en Sindach zemorjes aus ekj jleich, dän wudd ekj jleichen, daut dee nich mea hia aun disen Desch sett. Dee kaun, nich bloos dee kaun, oba dee saul sikj sienen ieejnen Desch moaken, dee kaun bie jan Desch setten ooda jan Desch setten. Un irjentwoo ha wie daut soo daut oppjefot, daut daut es waut daut saul sennen. Un ekj weet goot, en de Welt, wua wie läwen, doa ha wie nich väl bätret jelieet. Wiels daut es endoont, wua wie sent, wie doonen aules aun een veschiednen Desch naun. Wan jie von Kanada komen, dan ha jie, kaun ekj met drie sennen? Dan ha jie soone, waut fa Trudeau sent un soone, waut nich fa Trudeau sent. Un bloos dee Idee auleen, dee kaun die diene Jemeenschoft kosten met diene Frind. Wan du von de States best, dan hast du een bleien Desch un een rooden Desch. Un du nu, aun waut fa Desch du dan setst, du nu best du een beesa ooda een feina. Wie han aulawäajen soo en de Welt, wua wie News watchen vondoag, wie han een Desch, wua du met Russia best ooda met Ukraine best, wua du met Israel best, met de Juden steist ooda met Palästina steist. Daut es aules, waut jie hieren vondoag. Daut es goanich framd, de Idee, daut wan du nich met mie best, dan kaust du bloos nich Poat sennen von waut ekj hia hab. Wan du nich krakjt soo denkjst aus waut ekj denkj, dan kaun ekj nich dien Frint sennen. Un wie han emma dise twee Sieden. Un de Welt es meed von dit Bilt, von Division. De Welt es meed von Spolunk un Striederieen. Un soo dee sieekjen un dee finjen ut, wua kaun ekj nich, because aule von ons, jieda eena von ons, wie jleichen deep ennalich, sent wie jemoakt toom Fräd han, en Jemeenschoft buen, en Relationships buen, en foadich komen met Menschen. Un soo Menschen sieekjen doonen, un nich bloos met Gott, oba uk met ons om sikj. Dan komen dee no de Kjoakj, dan finjen dee een Desch un dee jleewen, daut dis Desch, dise Kjoakj, dee es sikj eenich, dee leewen sikj, dee jleichen sikj, dee han aules äwareen. Un dan met eemol woaren dee en, daut en dise Kjoakj es nich bloos een Desch, doa sent twee Deschen. Dan noch een Desch, dan noch een Desch, dan noch een Desch, dan noch een Desch. Dan met eemol sent doa 700 Deschen. Un dit es de Städ, waut sikj saul eenich sennen. Dit sent de Menschen, waut doa sellen en Eenichkjeit schaufen. Un jie brucken mie nich rechten, wan jie nich, jie kjennen well, oba kjikj bloos mol, waut passieet en de Kjoakjen, wua wie sent. Du brukst bloos een Varsch veschieden vestonen von waut aundre doonen, dan jleewen dee, dee kaun nich met die toop aun Desch setten. Wan du best onbedinjt een Doma. Un ekj sie een Feina. Un soo nu met eemol dan sett ekj opp disen Stool, du setst opp dän Stool. Un wie kjennen ons ons Läwen lang strieden äwa Ideeen. Un wan du nich woascht daut denkjen, waut ekj doo, un daut doonen, waut ekj doo, un de Leeda sinjen, waut ekj doo, un dan kaust du nich mea met mie toop sennen. Un ekj wensch, du wurscht uk nich mea met mie toop sennen, because wie sent nich jemoakt om toop sennen. Un daut es de Idee, waut wie en dise Welt haben, daut es, wua wie bennen läwen. Un ekj wunda mie eenjemol, wuarom deit daut soo staut? Un buta onse vea Wenj, wie weeten sea goot, en de Welt, soo aus wie daut nanen doonen, doa passieet daut, doa jleichen Menschen Dinja aun veschiedne Deschen auntosaten, wiels dee moaken jewaultich väl Jelt. Hast mol jedocht, woo väl Jelt doa bennen es en Oneenichkjeit? Woo väl Jelt de Partys moaken? Oba Kjoakjen doonen krakjt daut selwje. Kjoakjen, dee doonen met Fliet Oneenichkjeit schuwen ooda promoten, wiels dan kaun ekj die aungrulen un sajen, wan du nich krakjt soo deist aus waut wie hia doonen, dan kaust du nich Poat von ons sennen. Un du wurscht niemols sellen aundasch denkjen, du wurscht nich mol sellen no een aundren Desch gonen. Jie sellen kjeenmol eene aundre Kjoakj besieekjen, wan dee woaren junt veleiden. Un wie brucken dise Wäaj von räden, eenjemol aus Kjoakjen un sajen, aul de Kjoakjen, waut nich krakjt daut doonen, ooda see denkjen aus wie, dee sent onbedinjt nich von Gott. Un wan dee nich von Gott sent, dan sent dee von Soton, nich? Un soo dan bruck wie Angst un wie brucken dise Oneenichkjeit to Menschen sajen, du kaust nich no ons komen, wan du nich west krakjt soo aus wie doonen. Un wie woaren uk nich no junt komen, because wie sent nich mea, wie kjennen bloos nich mea toop schaufen. Right? Un daut es interessaunt, woo daut nich sennen, daut ekj junt dit jesajcht hab. Jewesse Menschen, dee jleichen bloos Oneenichkjeit auntorechten. Daut feelt sikj, daut es de jeistliche Gow. Dee schaufen un schaufen un schaufen. Un aules proowen, waut dee proowen to doonen es, aun disen Desch Striederie auntorechten un sajen, hia es waut dise säd, hia es, dee proowen bloos met aules waut dee haben, dee jleichen doa to läwen. Un daut, ekj hab meist jesajcht, daut es mau waut dee foaren. Dee haben sikj daut soo aunjewant un jelieet. Oba dee brucken Angst, toom Menschen sajen, daut du kaust nich doahan gonen, du kaust nich aundasch denkjen, du kaust nich dit ooda jant doonen. Nu, ekj weet, ekj grunz hia met junt, oba ekj well junt besonda von de aundre Sied wiesen, because wan wie Jesus, ooda wan wie Gott en dit Bilt nenloten, dan met eemol dan endat rein aules, because Jesus es noch emma soo jewast, daut dee daut nich bloos endoont es, daut wie veschieden sent, oba dee jleicht daut, daut wie veschieden sent un ons eenich sent. Oba nich lang ea Gott en Fleesch no dise Welt kjeem, wan jie woaren 1. Mose aul läsen, wua Gott Abraham rutschekjen deed en de Welt nenn. Weet jie noch, waut Gott to Abraham dan sajcht? Dee sajcht, dee wält sikj Abraham, een Maun, un dee wält sikj dän ut eene Staut, ut Ur rut, un dan sajcht hee to dän, dee saul en de Welt nenn gonen. Un dee haft nich sea väl Instructions, wua dee saul hangonen, woo dee daut saul doonen, oba dee haft dise Idee fa dän. Dee sajcht to dän, du saust en de Welt nenn gonen un aule Velkja säajnen. Aule Velkja. Un wie wudden jejleicht haben, wan daut doa säd, du saust to aule Menschen gonen fein sennen, waut soo denkjen aus du. Du saust aule Menschen säajnen, waut krakjt soo sent aus du. Oba de Trubbel wia, doa wia kjeen aundra Mensch, waut krakjt soo wia aus Abraham. Un Gott säd, ekj well mie die wälen, ekj well mie dien Volkj wälen. Du woascht Kjinja haben, soo aus Stierns aum Himmel, soo aus Saunt aum Mäa. Un jie woaren een Volkj sennen, waut besonda sent. Un jie woaren en de Welt nenn gonen un aule Menschen säajnen. Oba nich jäajen aulem stonen. Nich aule Menschen doot moaken. Oba jie weeten, woo Israel äare Jeschicht sikj romneem, daut enne Städ daut dee aule Menschen jinjen säajnen, dan jinjen dee aule Menschen doot moaken. Jieda Volkj, waut doa nich soo docht aus waut dee deed, dee wullen aufkappen. Daut es de Jeschicht von Israel. Un fa Hundade un Dusende Joaren, daut wia onse Welt. Een Launt jäajen daut aundre Launt, een Volkj jäajen daut aundre Volkj. Un en dee Welt kjemt Jesus een Dach nenn. Un wie motten dan denkjen, daut Jesus, dis Gott, waut Himmel un Ieed jemoakt haft, dis Gott, waut aule Velkja jemoakt haft, dis Gott, waut jieda Mensch jemoakt haft, dee kjemt met eemol em Fleesch. Un dee wiest ons Gott sien Hoat, dee wiest ons, woo Gott noch emma jedocht haft. Un mie wundat daut, wan ekj Jesus see, woo radikal ooda woo butajeweenlich extrem dee emma jinkj, om siene Punkten to moaken. Because wan dee irjentwaut wull, dee säd daut met sien Mul un dee wees daut met sien Läwen, waut hee doamet meent. Un daut rein gaunz ieeschte, waut Jesus deed, aus hee en dise Welt sien Ministry aunfunk un wua hee funk eene Kjoakj aun to buen, de gaunz ieeschte Kjoakj, waut hee sikj oppstald, dee wudd han jejleicht, daut hee sikj wudd Menschen wälen, waut aule äwareen dochten. Nich een Bleiwa, nich een Rooda, nich een Jreena, een Schwoata, oba äwareene Menschen. Äwareene Sproak, äwareene Enstalunk, äwareen jeistlich groot un kjlien, ooda daut nich eena gaunz kjlien wia en sien jeistlichet Läwen, de aundra es aul meist utjewossen. Dee wudd jedocht han, dee wudd sikj wäm wälen, wua dee wudden foadich komen, because wie wellen han, dee sellen soo sennen aus wie. Oba dis guy, dee docht sikj waut, un wie wudden sajen, Oschuljet ut, waut dee nich wudd utfräten kjennen. Un dee jeit met eemol aun, dan wält hee sikj een poa Junges. Un dise Junges, dee well hee han, dee sellen met am toop aun Desch sitten un Jemeenschoft han. Un dee well fa de näakjste 3 Joa met dise Junges toop gonen, dee well dee beenflussen, dee well dee wiesen, woo kjennen dee de Kjoakj wieda leiden un fieren un butajeweenlich moaken, daut dee bat opp daut Enj von de Welt woat rieekjen, daut dee woaren aulewäajen hangonen. Un dee wudd han jedocht, dee wudd sikj äwareene Menschen wälen, waut äwareen dochten, äwareene Ideeen hauden. Un dee funk uk más o menos aus daut aun. Weet jie noch, aus Jesus sikj de ieeschte poa Junges wäld? Aus dee sikj Petrus un Jakobus un Johanes un Peter, dee dree wudden noch schaufen, nich? Petrus, Jakobus un Johanes, dee han weens noch jeistliche Nomes, nich? Peter, Jakob un Johan, dee wudden wie jlikj aun Desch han, oba Andreas, daut wia noch, daut wia een bät weltlicha, wäajen de Nomen, waut dee haud. Oba soo dise vea Junges, dee wälden sikj doa bie een Mäa, un dee sullen nu met Jesus toop aun Desch sitten. Un daut schauft noch noch fein, wäajen dee hauden weens eene äwareene Idee von, dee kunnen von waut äwareen vetalen. Dee wieren Fescha jewast, dee hauden en daut selwje Darp jewont, dee wisten, waut dee deeden. Un soo, daut schauft noch fein. Oba dan met eemol, Dis guy, waut hia opp dis een Desch sett, weet jie noch, wäa daut es? Daut es dee, wäms Desch dit es. Daut es dee, wäa aule Menschen jemoakt haft. Daut es dee, wäms Idee Eenichkjeit wia. Dee sajcht mau eemol, nich bloos jie vea. Dee sajcht, ekj hab een poa aundre guys uk noch, waut ekj wudd jleichen, waut doamet ons to bieren. Nu wält hee sikj een, weet jie noch, een Zelot, daut es guy, waut doa jlikjt Reema oft Kopp auftoschnieden. Daut soo. Daut wia een extrema Maun. Een ieejensennja Maun, dän wäld hee sikj uk. Kaust die väastalen, waut dise Junges deeden, aus dee hia aum Desch sauten un onen daut Jesus daut sull hieren, dan sajen dee: Wäm haft Jesus vondoag to Unkas enjelot? Wäa jleeft, woat doa nokomen? Dee, jie noch mol daut, wan jie sent to Unkas enjelot, jie wellen komen, wan dee un dee doa sent, wan jane sent, dan well jie nich komen. Dan froag jie, wäa woat doa sennen, nich? Stal die väa, waut dise Junges doa deeden. Hast jehieet, wäm Jesus haft to Unkas enjelot? Hast jehieet, wäa met ons opp soon Desch setten? Nu, een Zelot, daut jinkj noch, oba dan deed hee sikj noch een tax collector wälen. Un daut sent waut doa 100 Prozent jäajen äa Jesazen, äa Läwen, äa Reinichkjeit un aules jeit. Daut sent waut jieda een woat hinja Licht fieren un dee bestälen. Un dan haft hee sikj noch een Judas jewält, daut sent waut sikj emma aul daut Jelt stält, mau rajcht von hia, soo, wan hia, weet jie noch? Stalt junt mol väa, waut de Jauma derch de Jinja äa Jedanken jinkj, aus Jesus soon Oschuljet aunfunk. Because daut hauden dee niemols ea jeseenen, daut jinkj nich, daut dit rajcht wia. Ekj kaun mie väastalen, daut de Jinja säden eenjemol dit to sikj: Met dit woat Jesus sikj derch de Feet scheeten, daut woat nich schaufen. Because ekj kaun mie väajenomen, ekj woa jan een Dach doot moaken. Un dee wullen, dee wieren jetraint, dee wieren oppjetrocken toom daut doonen. Oba Jesus es nich soon guy, wäm daut derch een Filter jlept, oba eemol haft hee dän doa fa dree Doag jehaut un sajcht: No, met dis guy woat et nich schaufen. Dee hilt dee, aule Junges, waut dee foadich haud met dee. Wada eena, dee entscheid to rannen, weet jie noch? Un some von dee, dee rannen, aus dee aum Kjriez wia, oba dee kjeemen wada trigj. Oba jie vestonen, waut ekj saj. Nu met eemol haft hee de gaunze Häad Menschen, soone waut doa fein sent, soone waut doa domm sent, soone waut doa von dit Launt sent un jane Provinz sent. Un dan met eemol haft hee doa noch Samarita aun sienen Desch, dan met eemol haft hee doa noch Frues aun sienen Desch. Daut wia niemols erlaubt, daut doa kunn eene Fru met een Liera opp een Desch setten. Daut wia kjeenmol en de Welt erlaubt. Un Jesus haft aulawäajen daut. Daut es een extreemet Bilt, waut doa kjeena woat vestonen kjennen. Un wie wudden to Jesus sajen: Du woascht sellen daut met derchdenkjen, wäl die eene Grupp Menschen, waut krakjt soo denkjen aus du, waut doa krakjt soo läwen aus du, waut doa krakjt soone values haben aus du, oba dee haft von aules rom disen Desch. Kjeen Wunda, sorry, kjeen Wunda, daut soo foaken daut de Jinja, dee wullen sikj dän Kopp aufrieten, wan dee Jesus hinjaraun jinkj. Jie läsen daut soo foaken, wan jie daut Evangelium läsen, daut dee gonen Jesus hinjaraun un some bliewen wiet, wiet hinjen, dee strieden sikj: Du best de Wichtichsta. Woa ekj de Wichtichsta sennen? Woascht du de Wichtichsta? Wäa von ons es de Basta? Dan proowen see sikj uttomäten, right? Nu, hab jie mol aun jedocht, woo wie aus Christen eenjemol läwen, rom disen Desch? Un woo, wan wie äwa disen Desch setten, un ekj sett hia un du setst doa, woo, wan wie ons met dee Dinja strieden, wua wie oneenich sent, dän Punkt velieren un dän Fokus velieren aun Jesus? Hab jie mol aun jedocht, woo foaken wie ons met Dinja strieden äwa dän Desch, waut doa nuscht met Jesus to doonen haft? Soo aus wan Läwen rom mie dreit un rom die dreit. Un wie wudden jleichen daut Läwen sennen muak, oba daut deit kjeenmol mea, because wie sent bloos, wie fokussen bloos waut wie hia haben, oba nich aun, wäa ons haft dän Desch enjelot. Un daut interessaunte Dinkj, waut ekj eenjemol finj, es daut wie jleichen nich Menschen bie ons Desch, waut doa nich soo fein sent aus wie. Un sorry to say this, oba daut es eene relijeese Idee, krakjt soo aus de elsta Sän, väaje Sindach, weet jie noch? De elsta Sän, dee woat nich aun dän Desch komen, soo lang aus dee doa sett. Daut doo ekj bloos nich. Ekj kaun nich met dän toop läwen. Un de Uasoak, wuarom ekj nich kaun met disen guy toop läwen, ooda dise Fru toop läwen, es, because dee es soo lang nich doa, wua ekj sie. Dee es jeistlich, wua dee sellen soo wiet komen. Un wie erwoaten eenjemol, daut de Menschen, waut woaren met ons toop enne Kjoakj sennen, ooda met ons toop aun disen Desch setten, dee motten ieescht een Level von perfection erreichen, ooda Volkomnis erreichen, wua wie sent, ekj kaun hia nich sennen. Dee kaun ieescht mol tus bewiesen, mol soo un soo lang sennen, aus dee goot jenuach sent. Wan dee daut erreichen, dan kaun ekj uk hia sennen. Oba wie vejäten doavon, aus dise ons nom Desch enlot, ekj un du wieren nich perfekt. Nich bloos wia wie doa nich perfekt, wie sent vondoag, derch waut wie jedonen haben, sent wie nuscht. Daut es goanich wäajen waut wie nom Desch brinjen, daut hee ons enlot, daut es wäajen daut hee ons leeft. Un krakjt soo leeft hee an uk. Daut es endoont aus dee veschieden denkjt, daut es endoont aus dee eene aundre Kjlia es, daut es endoont waut dee haft. Wie vejäten doa soo leicht von, na, hia. Wie vejäten doa soo leicht von, daut wäa die haft nom Desch jelot, dee haft mie uk nom Desch jelot. Daut es krakjt endoont, wan ekj daut nich gaunz soo toop hab aus du hast. Wäa die doa haft enjelot, dee haft mie uk enjelot. Un dee haft jan un jan un jan uk enjelot. Dee haft ons aula enjelot doa han. Un daut es interessaunt, woo wie ons nich vedroagen kjennen, wan wie nich aula heilich jenuach sent, nich? Un ekj well vondoag han, jie sellen een Dinkj vestonen. Un ekj wensch, wie wudden toop een Dinkj vestonen, daut Eenichkjeit es uk, veschieden sennen rom disen Desch es okay. Daut es okay, wan du nich soo denkjst aus waut ekj doo, daut es doawäajen endoont. Aundasch wudd Jesus niemols han mie un die beid jeroopen toom een Dach em Himmel sennen. Daut es okay, wan du nich krakjt soo denkjst aus ekj, un daut es okay, wan ekj nich krakjt soo denkj aus du. Ekj bruck doawäajen nich dien Enemy sennen un du brukst doawäajen nich mien Fient sennen. Daut es endoont. Oba ekj well to junt sajen, daut es väl mea aus okay. Daut es onbedinjt sea, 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 sea needich, daut wie veschieden sent un eenich sent. Un doamet meen ekj, woo mott ekj daut sajen? Wie sent hia nich bloos toom luren, daut wie woaren Fräd een Dach han. Wie sent hia nich bloos toom wachten un utfinjen, wanea wie ons aula woaren eenich sennen. Du un ekj sent jemoakt toom gonen un Fräd schaufen. Daut jeft Frädmoaka un Frädhoola. Daut sent twee veschiedne Sorten von Menschen. Soone waut Fräd hoolen, daut sent soone waut bloos luren un sajen: "Ekj woa mie hia dolsaten. Un wan du aun dän Desch west komen, well, daut es mie schlieslich endoont, oba ekj woa nuscht to die sajen. Du lot mie too, ekj woa die too loten. Ekj woa nuscht met die to doonen han." Wie nanen daut eensmol Fräd. Daut sent Frädhoola. Oba Frädmoaka, daut sent soone, wan dee daut enwoat, daut doa waut aunjeit, dan woa ekj oppstonen, ekj woa gonen un vetalen. Un ekj woa utfinjen, woo kjenn wie daut moaken schaufen? Because wie sent jemoakt toom toop schaufen. Wie sent jemoakt toom de Welt endren. Wie sent jemoakt toom een Bilt von Jesus en de Welt nendroagen. Un daut woat auleen dan schaufen, wan du un ekj woaren nich bloos fa Eenichkjeit stonen, oba wie woaren oppstonen fa Eenichkjeit, wie woaren gonen. Un some von junt, wan jie hia nu sitten, jie woaren veleicht aul dee Persoon un dee Persoon un dee Persoon en Jedanken han, un jie woaren veleicht sajen: "Doa fält han to gonen. Daut fält, daut ekj woa." Un nich bloos met ons Menschen aun disen Desch en onse Läwenskjoakj, oba denkj aun Menschen buta onse vea Wenj. Daut es okay, wan some Kjoakjen een bät aundasch denkjen, aus wie doonen en Gottesdeenst aundasch sennen. Wan wie schaufen doa han, daut wie kjennen Eenichkjeit met dee schaufen. Un Gott sien Rikj es väl to jraslich groot, om daut wie daut kjennen hia soo benhoolen. Wie wellen daut goanich hia benhoolen. Wie sent jemoakt toom toop schaufen met aundre Menschen, waut en daut selwje Rikj sent nenjebuaren aus waut du un ekj sent. Un wan dee Menschen velieren, dan velieren wie Menschen. Wan wie Menschen jewennen, dan jewennen dee Menschen, because wie schaufen fa daut selwje Rikj. Un ekj wensch, wie kunnen ons daut lieren, woo veschieden wie sent, daut wie woaren doa noch han schaufen. Un en Eenichkjeit weet wie sea goot, daut es nich bloos okay, wan daut doa es, wie motten doa han schaufen met aules, waut wie han. Un jie han veleicht mol jeseenen, wan de Menschen, waut doa dän Baul spälen, entwäda en de World Cup ooda Super Bowl, waut emma dee doonen, un dee foadich han, un de Baste von de Baste, dee celebraten doa nu, un dee han eene groote Party, un dan kjemt dee, jeit doa met Mike han un frajcht dee soo: "Waut hast du jedonen toom jewennen?" Dan sajen dee: "No sé. Kjeem hia han, un dan moak ekj dän Baul met dän Foot, ooda schmeet dän doa han. Wie han bloos jewonnen." Daut schauft nich soo. Dee sajen sea strategically, dee sajen: "Wie han jeschauft, wie wieren een Team, wie wieren ons eenich, un wie schauften doa han, daut wie wudden, wie hauden een Plon." Un daut es wuarom wie aus Läwenskjoakj, wie han ons väajenomen, wie, eent von de gaunz wichtichste Dinja, waut wie en onse Vision han, es, wie woaren nich bloos Gott leewen, wie woaren de Kjoakj deenen. Un met daut meen wie, wie woaren no Eenichkjeit schaufen, soo lang bat wie doot sent. Wie woaren Wie woaren doa han schaufen, daut wie ons kjennen eenich. Un ekj weet, fa some von de Menschen, waut dit hieren, dee denkjen soo, du best krakjt soo stupid aus Jesus wia. Veleicht sell wie mol krakjt soo stupid woaren aus Jesus wia. Daut wie kjennen met soone Menschen ooda soone Menschen toop schaufen, 'cause daut es nich bloos okay, daut es needich un wie motten daut han. Ekj well met junt een poa Varschen läsen en Filippa vondoag, un wan jie de Bibel en de Haunt, kjenn wie veleicht kjikjen, oba en Filippa 2, doa sajcht Paulus to de Kjoakjen, un daut haft hee aul eenmol jesajcht en veschiedne Bieekja, to veschiedne Kjoakjen, oba en Filippa Kapitel 2, doa sajcht Jesus dit. Un dee haft eene gaunze Rieej von Dinja aul jesajcht, un dee frajcht de Kjoakj, ha jie dise goode Dinja, un ha jie dise values, un ha jie daut, un aule Sorten von goode Dinja haft de Kjoakj, right? Because et sent eene christliche, feine Kjoakj. Dee sajcht, ha jie dit, ha jie dit, ha jie dit. Un dan Filippa 2, Varsch 2 sajcht hee met ons dit: Dan moakt mie nu soo rajcht froo, sajcht Paulus, daut jie junt eenich woaren. Moakj jie, daut Wuat eenich woaren meent nich eenich, bloos eenich sennen un de Eenichkjeit luren. Dee sajcht, moakt mie froo, daut jie junt eenich woaren, daut jie doa han schaufen, daut jie Staupen nämen, om Eenichkjeit moaken. Daut jie junt eenich woaren, junt aula jlikj goot sent. Nu horch mol, waut woat passieren, wan wie dise Dinja äwa disen Desch hauden. Dee sajcht, daut jie junt eenich sent, daut jie junt aula jlikj goot sent, junt goot vedroagen un no eenalei sträwen, een Ziel han. Un wan jie Efeesa läsen, dan woa jie en, waut daut Ziel es. Daut es nich dit, waut wie hia doonen, daut Ziel es jrata aus Jesus. Schauft doano, daut jie een Ziel han. No eenalei Ziel sträwen. Varsch 3 sajcht: Siet nich nosikj un ieejenjiezich, väl mea acht dän Näakjsten hecha aus junt selfst. Un daut es met schwoa, nich? Besonda wan dis Gluch hia soo mie soont jedonen haft, aus dee haft. Wan ekj dän dan soo een bät hecha achten aus mie selfst, daut es sea schwoa. Dee haft some Dinja jedonen, waut ekj nich vedroagen kaun, dan ekj saul dän hecha achten, daut schauft nich, right? Oba dee sajcht, acht eena dän aundren hecha aus junt selfst. Un dan sajcht hee en Varsch 4 es dit: Jie sellen nich bloos no daut kjikjen, waut junt selfst interessieet. Nu, daut hab wie nich aul jehieet, nich? Oba uk no daut, waut dän Näakjsten interessieet. Nu moakj jie, dee sajcht nich, jie sellen bloos aules doa han jäwen. Dee sajcht, nich bloos no die kjikjen. Wie kjennen Dinja doonen, waut ons scheen jeit, wie sellen Dinja doonen, waut ons scheen jeit. Oba nich bloos, de Welt dreit nich bloos om die. Kjikj uk no daut, waut die interessieet. Kjikj no daut, waut kjikj, denkjst du, kjikj doa no. Un dan met eemol, un ekj weet nich, waut hia krakjt aunjeit, oba mie spieet sikj daut meist aus Paulus, dee woat meed von sajen, dit un dit un dit sell jie doonen, dit un dit sell jie nich doonen, un dise values ha jie un dise ha jie nich. Nu met eemol en Varsch 5, un ekj well han jie sellen Varsch 5 moakjen, wiels daut es sea wichtich. Nu haft hee aul dit jesajcht, waut dee sellen nich sellen doonen. En Varsch 5 sajcht hee bloos met eemol dit: Siet unjarenaunda, daut meent met junt, nich onbedinjt met Jesus, oba unjarenaunda, siet unjarenaunda soo jesonnen aus Christus Jesus selfst wia. Un dee brinjt daut dol to daut eene Punkt. Wan wie met eemol vejäten, waut wie sellen doonen un nich sellen doonen, un dit un dit un dit un dit un dan noch dit, un dan dise 10 Dinja sell wie nich doonen, dise, dan woa wie bloos mol kjikjen, waut dis guy hia deed. Dan woa wie mol kjikjen, woo dee aun disen Desch läwen deed. Un dan woa wie doa mol aun focussen, dan woa wie mol opphieren un aun aules dit strieden. Dan woa wie bloos mol kjikjen, waut dee deed. Woa wie ons Denkjen mol endren, soo aus Jesus sien Denkjen haud äwa dise gaunze Idee. Un dan met eemol woat Jesus siene Kjoakj, nich, Jesus sien Läwen, sien Kjarpa opp Ieed loten. Daut wia nich information, nich? Daut sull nich sennen. Oba daut es, woa wie bloos mol soo denkjen aus waut dee deed. Un dan jeit Paulus wieda un dan daut äwaje Poat, de Schreft un Schreft un Schreft. Dan sajcht hee, well jie weeten, woo Jesus denkjen deed? Dan beschrift hee Jesus. Dan sajcht hee, dee saut nich bloos ieejensennich opp sienen Stool un säd, du kaust die paken un du woascht mie tofräd loten. Dee sajcht actually, Jesus, dis guy, waut hia opp disen Stool sett, dee sajcht, dee bleef doa nich sitten, dee sajcht, dee leet siene Jemietlichkjeit em Himmel, dee kjeem rauf bat wua wie wieren, un dee trock sikj onse Schoo aun, dee sad sikj onse Brell opp, dee läwd met ons toop, dee lacht met ons toop, dee road met ons toop, dee storf aum Kjriez fa ons, un dee deend dän gaunz Jerinjsten von dän Jerinjsten, dee wosch onse schietje Feet auf, dee sajcht, dis guy, daut es woo dee läwen deed, dee wees ons daut. Dan sajcht hee, nu denkj bloos mol soo, un enne Städ junt met aul dise dusent Dinja strieden, woo jie wellen en Gottesdeenst han, waut fa Leeda jie sellen nich sinjen. Denkj bloos mol soo, dee deed. Un wan jie wellen weeten, woo Jesus denkjen deed, Wie brucken nich aula ieescht perfekt sennen, ea wie no disen Desch komen. Wie kjennen soo hankomen aus waut wie wellen. Dee nemt ons aus Sinda aun. Un dan met eemol dan enda wie, wäarent wie doa sitten. Du brukst nich perfekt sennen, ea du no disen Desch kjemst. Un eenjemol, ekj hab daut Biespel meamol jebrukt, oba doa sent eenjemol soone grulich onschulje Dinja, un wie sent dee soo sea wichtich un wie motten doaräwa strieden. Oba wan ekj vondoag to junt wudd sajen, waut es dit? Waut wudd jie sajen? Un jie kjennen met mie fighten, wan jie wellen, oba ekj woa doaropp stonen bliewen, daut dit eene 6. Un ekj hab mie väajenomen, ekj woa hia opp stonen bliewen bat dän Dach, wua ekj stoaw. Un wan jie daut nich woaren toostonen, daut dit eene 6, dan mott jie von disen Desch wajch. Dit es eene 6. Un ekj weet, jie sajen, daut es eene 9, oba ekj woa nich biejäwen. Daut es nich eene 9, daut es eene 6. Un du woascht uk nich biejäwen, daut es eene 9, daut es nich eene 6 fa die. Un dan met eemol, dan sent wie doa un wie kjennen ons meist krakjt doot moaken, wäajen eene 6 un wäajen eene 9. Un daut sent onschulje Dinja, waut wie haben. Daut sent Wäaj von Dinja seenen. Un wie komen onmäajlich foadich. Un ekj wensch, du wurscht die eene aundre Kjoakj sieekjen, wan du daut nich wurscht toostonen. Wie woaren doa nu een Blaut haben un doa sell jie aula schriewen, aus jie wellen hia bliewen ooda nich. Un dee waut sajen, dit es eene 9, dee motten veloten, dee motten eenen aundren Desch sieekjen, un dee waut sajen, dit es eene 6, dee kjennen hia bliewen. Junt lachat daut. Kjenn jie mie halpen, de Leesunk finjen fa dit Problem? Daut es nich sea schwoa, es daut? Wan jie wudden hia komen mie halpen met dise Leesunk finjen, ekj wunda, woo väl Counseling-Klaussen ekj wudd brucken, om dit uttofinjen, woo ekj dit met... Kaun ekj junt een eefachen Rot jäwen? Denkj mol soo aus Jesus. Velot mol diene jemietliche Städ. Un dan go mol rom opp disen Stool setten, un dan kjikj mol von hia, un dan kjikj mol, waut et es. Un dan es et nich mea schwoa. Because nu met eemol kaun ekj derch diene Brell kjikjen, nu met eemol weet ekj, waut du kaust seenen. Un daut es nich soo schwoa, oba ekj well junt sajen, waut doa schwoa es. Groot jenuach sennen, toom kjlien jenuach woaren, toom no diene Sied komen, von diene Sied daut beseenen, because ekj hab mie väajenomen, daut ekj sie rajcht. Un daut haft nich to doonen met mie ooda met die, daut haft to doonen met Jesus. Un ekj wensch mie met aules, waut wie hauden, daut wie wudden dee Idee met eemol to hoolen kjrieen, daut es nich okay, wan du aundasch kaust Dinja seenen aus waut ekj kaun. Daut es needich. Daut es wichtich, daut du dee aundasch sitst aus waut ekj doo. Because wan ekj aules krakjt soo see aus du, to waut de Welt woascht du mie brucken? Dan kaust du die daut selfst utdenkjen. Du kaust daut selfst doonen. Wan ekj aules kaun doonen, waut du ennawäajes kaust doonen, to waut bruk ekj die? Du kaust doa sennen, ekj kaun hia sennen, wie brucken goanich krakjt sennen. Daut es nich bloos okay, daut es needich, daut du un ekj veschieden sent un veschiedne Dinja seenen un dan toop schaufen. Wie motten. Aundasch kjenn wie goanich Jesus sien Bilt en dise Welt nenbrinjen. Nu, wan du un ekj wellen soo denkjen aus Jesus, dan woa wie eenjemol Menschen no disen Desch loten komen, waut wie ieescht hauden jedocht, dee sullen nich bie disen Desch setten. Wie woaren eenjemol Menschen motten en onse Circles nenloten, waut wie hauden jedocht, dee wieren nich goot jenuach om en onse Circles setten. Because daut es, waut Jesus deed met die, met mie. Wan du un ekj wellen soo aus Jesus denkjen, dan woa wie motten aunfangen, de Menschen to vejäwen, waut die haben wee jedonen. Krakjt daut, aus dee daut met Fliet haben jedonen, du woascht motten dee vejäwen. Because Jesus aum Kjriez, dee vejeef dee, waut am dee aunhoolen. Dee säd: "Voda, vejeff dee." Wiels dee weeten nich, waut dee doonen. Wan du un ekj wellen soo sennen aus Jesus, dan woa wie motten aunfangen, nich bloos de Persoon to jlikjen, waut äwa dän Desch sett met ons, wie woaren aunfangen, aun dee to leewen. Un wie woaren motten aunfangen, soo lang to leewen, bat daut wee deit. Wie woaren motten doa nenstäakjen un jäwen un halpen. Krakjt daut, aus dee nich krakjt soo fein es ooda nich soo denkjt aus du. Un wan du un ekj wellen no Jesus likjnen, dan woa wie bie dän Desch bliewen un wie woaren halpen, soo lang aus daut fält, mau wan dee aula gonen. Nu, mie jankat junt waut to sajen. Wie haben Wan wie bie Jesus aum Desch sitten, dan ha wie too väl in common, ooda too väl Dinja äwareent, daut wie ons äwahaupt sullen woagen to jachten äwa Dinja, waut doa oajalich sent. Hast mol jedocht? Ekj well een bät puchen, un ekj doo daut nich om puchen, oba ekj kjan väle veschiedne Kjoakjenjeräd en mien Läwen derch de Joaren. Un daut sent veschiedne Sproaken, en veschiedne Kulturen, en veschiedne Lenda, en veschiedne denominations. Un daut es interessaunt, woo dee mie emma wada enloden toom vetalen, mau rajcht wan dee daut weeten, daut wie vestonen some Dinja noch väl aundasch aus waut dee doonen. Oba ekj jleew, dee weeten daut sea goot, daut väl too väl toom von vetalen, waut wie in common haben, aus daut, waut wie jäajenaunda sent. To waut enne Welt, ekj saj eensjemol, wan ekj enne Baptist Kjoakj räd, ooda wan ekj enne Pentecostal Kjoakj räd, ooda waut von emma Kjoakj dee mie enloden to räden, to waut well ekj hia soo gonen to dee räden un sajen, wua ekj gaunz jeneiw weet, doa woat bloos Striedarie aunrechten. Ekj hab väl too väl Goodet von Jesus to vetalen, wua ekj dee kaun Moot moaken, Jesus nofoljen. Un enne Städ mie de Dinja sieekjen, woo de Musikj doonen un woo de Kjoakj doonen, to waut de Welt well ekj doavon räden, wan et goanich wichtich es. Ekj kaun räden von waut doa wichtich es. To waut? To waut west du die Dinja sieekjen met Menschen? Du hast väl too väl in common met Gott siene Kjinja, because jie sent aula to daut selwje Rikj, jie jehieren aula to dän selwjen Desch. Wie weeten, daut wie en väl mea Dinja äwareen aus wie veschieden haben. Wuarom wudd wie ons de Dinja sieekjen, toom Oneenichkjeit un Striedarie aunrechten, enne Städ de Dinja, wua wie goot weeten, wie kjennen ons Moot moaken un halpen? Nu, wan du hia vondoag best un du denkjst soo, dit es niee Information, dit es eene niee Idee, daut es goanich eene niee Idee. Daut es Jesus siene Idee. Gott siene Idee lang ver Jesus kjeem, un aus Jesus kjeem, dee wees ons, woo dit to doonen. Un ekj wensch, wie wudden dän Jedanken endren. Ekj wunda eensjemol, waut du reed wurscht sennen to jäwen, om dit moaken schaufen. 'Cause Jesus, aus dee opp dise Welt wia, dän latsten Unkas, waut dee haud, weet jie noch? Dee deed waut grulich sea Wichtjet. Weet jie noch, doa sauten aul dise Jinja aun, waut soo veschieden wieren. Un opp dän Wajch doahan hauden see sikj wullt doot moaken, wäajen woo veschieden dee wieren. Un dan sat hee doa bie daut latste Owentmol un nemt hee daut Broot. Un dan brakjt hee daut Broot auf un dan sajcht hee: "Nemt un at." Weet jie noch dee Jeschicht? Dan jeft hee aula von dee to äten, rein aula von dee. Dee, waut doa soo sent aus, dee wudden jlikjen, uk dee, waut doa nich soo sent. Un dan äten dee aula, oba wäarent dee daut Broot brakjt, hab jie mol jedocht, waut Jesus doa deed? Dee sajcht to an: "Jemeenschoft un Eenichkjeit woat mie sea wichtich sennen, un ekj sie wellich, mien Läwen to bräakjen fa daut." Jesus wia wellich, sien Läwen opptojäwen, sien Bloot to vejeeten, fa diene un miene Eenichkjeit rom ons Desch. Dee wia actually wellich to stoawen, om de Eenichkjeit brinjen. Läst Efeesa 2. Woo väl mol daut doa sajcht, daut wäajen Jesus sien Opfa, daut du un ekj eent jeworden sent. Soo, wan Jesus wellich wia, siene jemietliche Städ to veloten, no daut aundre Sied Universe to komen, opp dän Stool setten, wua ekj un du wieren. Un ons, sikj onse Brell oppsaten, onse Schoo auntrakjen, opp ons Stool setten, aus een Mensch woaren, un dan noch fa mie un die to stoawen, om dise Eenichkjeit to schaufen. Waut sent ekj un du wellich, om Eenichkjeit moaken? Nu, ekj well een Dinkj doatoo sajen. Wie weeten daut, mau rajcht wan daut von diene Sied een sea deepet Velangen es un du deist doa waut met, du kaust met jewesse Menschen goanich Fräd moaken, wan dee wellen goanich. Un daut es doatoo. Un wan wie de Jnod jäwen, wiels Paulus sajcht, soo wiet aus daut aun junt licht, hat met aule Menschen Fräd. Soo wiet aus daut aun junt licht. Un soo daut es waut wie wudden jieren wellen haben, daut wie deeden, om Jesus sien Bilt wajch to brinjen. Wäarent daut Worship Team nopp kjemt, well ekj junt een latsten Varsch läsen. Un dit es waut Jesus sajcht, un ekj, stoot opp. Un wäarent ekj disen Varsch läs, ekj kaun wellich aul aunbäden un focussen aun Jesus selfst, oba dit es waut Jesus sajcht. Un ekj wensch, wie wudden ons aus Kjoakj, krakjt nu, ons aus Läwenskjoakj väastalen. Dise Wieed Jesus to ons sajen, dee sajcht: "Wan jie Leew unjarenaunda haben, woat aulemaun seenen, daut jie miene Jinja sent." Wan jie Leew unjarenaunda haben, sajcht hee, dan woat de gaunze Welt daut seenen, daut jie miene Jinja sent. Well wie han, daut de Welt sellen seenen, wäa wie sent? Un well wie han, daut de Welt wellen seenen, wäa Jesus es? Dit es de eensje Wajch. Dee sajcht, wan jie Leew unjarenaunda han aus Christen, aus eene Kjoakj, woat aulemaun seenen, daut jie miene Jinja sent. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft han. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft han. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut enwoaren.